Bubagrano hamjakmani, hano hamjakmani, chini thinango, chini chwrairokno borokni banchi thanani mwthangjaknani bagwi norok tini chwngno Tipra Mothano kwbang kwbang khai norok bujri jitiri kha. Obo uanamani kok je Tripura rajyo o aswk bisi kolokma o kwbangma National Party rok je chini Tiprasarokno twi rajniti khlai tongmani chwng tini buji mankha. Boni bagwi chwng tini buji mankha je tini kwchak kuphur, tini BJP, CPM, Congress, Communist jottono tini Bubagrano poito chawi aswk 28 tani bisingo 24 ta seat tubuwi Tripura ya sara Bharat borshoni laibumao chini Maharaj phunugwi rikha. Norok jodi thansa tongya khai, tini Dharmanagarni bororok thansa tongya khai, Sabrumni bororok thansa tongya khai, tini ek awaj baino ani ha sekjakna nai tongmani, ani ADC no sekna nai tongmani, ani ADC no dokol khaina nai tongmani, ani mani kok Roman script no boro 100 bosoro bo mani ani samano norok o vote ni bisingtwi norok jobab rwkha. Phainai 2028 salo chwng swmai ma tangnai, jebhabe Tamil Nadu o tubumani hai, 2028 salo, 2026 ni haino chwng kwbang khe seat tubui Bubagrano chwng mukhyamantri khlainai. O hani odhikar, ani hani odhikar, land right, ani bhasha, ani kokni odhikar, chwng jesa khe phano tubunai no tubunai, abono norok swmai ma tangnai khakhe tabuk tei. Tini oro rwchap mwsa laikha, abi swi laikha, abo baiya. Chini thinang chwng banchi thana nangano. Elaka o lama khlainai, elaka o oro teibo tabuk prai 7 koti takani oro stadium wngnai birat kotorma. Bo elakano chwng teibo unnoti khlainai. O elakani lama, o elakani school, o lama, o elakani bororok twini obab tangthung, abo chwng nainai. Boni bagwi tini belai kheno program kwbang. Norokno joto